Masih di Habar Prima, ratusan warga mengeluhkan langkanya LPG 3 kilogram nang seharusnya oleh pemerintah diperuntukkan bagi warga miskin. Selain langka, harga gas melon ini jua melebihi harga eceran tertinggi nang ditetapkan pemerintah sebesar Rp17.500 satabungnya. Ratusan warga mengeluhkan langka wan larangnya harga gas LPG 3 kilogram nang seharusnya oleh pemerintah diperuntukkan bagi warga miskin. Keluhan ini disampaikan warga wayah acara sosialisasi caleg DPRD Banjarmasin Saut Nathan Samosir di Jalan Kuin Selatan RT 12 RW 1 Kelurahan Kuin Selatan, Banjarmasin Barat, kemarian Sabtu 16 Februari 2019. Selain langka, harga gas melon ini jua melebihi harga eceran tertinggi nang ditetapkan pemerintah sebesar Rp17.500 satabungnya. Caleg DPRD Banjarmasin Saut Nathan Samosir wayah ditakoni Prima TV memadahakan, seharusnya warga diberikan kemudahan untuk mendapatkan gas melon tersebut, apalagi kuota nang disediakan pemerintah kada kurang. Caleg PDI Perjuangan ini pun meminta Pertamina wan instansi terkait lainnya untuk melakukan pengetatan pengawasan wan menindak pangkalan nang nakal. Warga pun, ujar Saut Nathan Samosir, bisa melakukan pengawasan bila ada restoran, hotel atau urang nang mampu nang menggunakan gas LPG 3 kilogram bisa melaporkannya pada Pertamina atau instansi terkait. Pada intinya sebenarnya ini hanya kurang pengawasan. Kalau pengawasan dari Pertamina dan menindak tegas para, apa, distributor pangkalan yang nakal, pasti ini tidak akan terjadi seperti ini. Artinya bahwa gas itu kan tidak kurang, cuman tidak tepat sasaran oleh dijual oleh para pangkalan atau distributor tadi. Jadi solusi tepatnya ya Pertamina dan aparat yang terkait tegas untuk menindak distributor-distributor yang nakal. Dalam kesempatan ini, Saut Nathan Samosir jua mengajak warga untuk meningkatkan perekonomian, yaitu mengembangkan bakul purun sebagai pengganti kantong plastik. Usaha ini sejalan dengan program pemerintah nang berkeinginan mengurangi ratik plastik.